ang sakay sawan lamang tay thui dong sawan nong abe khopo sonang na sing majak Songgay sana ponto neng bai susuk kori khana tai kisane bagai songgay nyo sai man bele neng kok khanaya sawo si tongkho gothong rok sawoi olokai bohok derawoi neng lepten la shui ma tonggido Hello dolok norok jotono lamsugo sapung entertainment YouTube channel askal sung tabuk social media ni bisingtei onek type ni borong munchorong no nugui tongo sini tirparawo rang loop tei sakarak tai bihia borong munchorok asake bangkha pura kini yong ertei erei tongo hinke obo hai borong munchorong no jesukpan no rus khaidi haipan no borok tai bose bari lainai hinke kongno bise kabang salaya karei tinin video no suru khales nai tamsa thade Rodon Gaza, Mangan Gaza, Haridam Tanara. No, last year, the Takuran Tank, not get a Kayoram ticket, Bungo Brio, Lamon Hokan, Harris, Hanene, Ustamang, Lab Latia Monitor, Abu to the secretary of Banners have. Neng khai sa khai tamang gei obo hayang bai hino tabung ne dino joto borong no kisa misan nunggu hayada neng phano sa phano kisa control lo tong bai jita suwang no nengai le enjoy khalai pu tai sha ulta se suwak bai nengai enjoy khajak bayu niji niti prasano sunu se tabu kai sinili atana khakala bo sosma berei norok ba sak sak hiru wanchogida ate khai bri rong no lama ka sulai hino mokol sunu se kaham ka kiok sugya ba hai kai bri rong no khan nugui lama ka sulai ka ba makhang no nai di bri rom phre ya oi rom phre tok Takut tulah kita, please takut. What a cabra punta kita norok se ate khai phelek ba ba nengai lama ka sutongai norok tangai le hinjag yang na hino norok tangai le kutuk jag yang na hino niji ni tomung no khai norok wan chugui janai ate ke hinjag mano le ba chiriga di jelo thangai da dalbuti masano abo se kaham kai wan chugdi You think you can play around with us? What do you think about yourself? Who are you? Huh? English daman maya kisa misa swag rok nengkai bukhuk ti English kok tiru khana di takuk norok ni obo hai tomung rong no sariya hengke norok onek bezal tongu haisi First of all, if you have a courage, shut the fuck on. What shut the fuck? Tamo garage. Ini kakak do. O takuk English doratei onek tei hai haisi kunuya video bare lengai tabukai sabuni lasima hisang kahino suwak sari baya ko bai se borong ni barel video no nukhona dilai borok niji ni jati no se norok obo hai khlai tongu hingke buni bosong ni bororok norok ni o video no nugui tai bo khaitong jak bai sine bile jara obo hai ke tongnai sini tiprasa slarok tai bo kaham kai wanchongan na ko haisi ang ban norok no mo rus khaima se klailia bile norok no bo khorogo brain diary ma se klai siwo O basai bo kaijak borjak phano onek masana rungkho blasa neng sikla puru tai bo serang na hayada तू समझा हाँ नहीं तू समझा नहीं O basai kaisa kok sana nangma jakawo ang bini ngai sawi risiwanu do norok bini background no kisa ignore khaibedi miya horo ekdom swag lut khan nungkhana hinke ba kha khusiya horo rignayo sitei kuproi tine khari gnai lambui ma toni khatana boyas ganang rong sitei to onek manamang na haisi neng obo haikai dele masawoi practice khai tongkha hingke neng ba pura rungsani runggai nilima momo baby jomatia no neng ba pura daun kiklari wan ble dol rok na begedi sinaroi ko sinaro ko ni komisi kari nok bising tongi athukri nukjago nok bisingo tongai athokuri nukjago neng khe boro asuk ketal imang nukhino neng ba noko sakane athokuri rong no ni rija khaidama tong nok bisingo no iko rangsak ni bokhorok mahno iko rangsak no rangsa ang tab khurnai khuri no phunong nai rangsak neng tabuk rangsak man khaile pura rangsang sawo rangsang nunggo rangsang no khiwo ngai tonganya emne sendi ni makhang onek rang lubi hengi tongu nai tong bi yang nai baksa ang khurmani
ordek hai khurbai khado kunuya 2-3 minit ni content snamna bagai nok kaham nosto khai tong hatana yangle busai busuk litok ti litak tai habai kam khai tangjama angna kuboino onen si sadu khale tai silanglia na an je ko an video nayi o je mungko kaijang na songnai rok kaijang na hinai hamjak tongnai kaijang o nili mama sa jesekpano brusuk ungsidi haipano tanggilia sa kobar bari kahino kisa khaino sakri ganang sla nangpu rang ganang sla nangpu neng hai kobor rang pusa lubi beri rok baile bo sakri ganang le kaijak phanya hino neng bapura ri bok chatuyei nokni ongkhorya simisi baki bile nai rok ko je ang sakiri kotor khayo bongko sakiri kotor khayo hunai comment sinya rok ka o sakri ganang hnei comment khanye rokhai tanggilia se comment khayei nili mano kobor wajari kahino boya sengei makhang rokse hoi tongba kha bo khe tabuk se slana tukma ja kuno comment te phuna bor kuno rigla nor tam kosa jara simi phai kha kosa jora rok phayei phirok phage hnei comment rok khajak bukhana a tei sara to bol langkan no saya bini o sakri hinma kongno khana kai ang ekdom okhlasi sasiwo kok sapai di malai phai di ang ba bokolo kaijang na ni sang ba sajak bele ko rijak ko sajak bele khana de nilima neng bo borongno le kajingna bagai social media tei slanayu hunma khana kahino oi momo neng bini bagai tamo sanamusung kisa sala ang sanamusung ma kya haise bobo khoroksa burai sikla boro biang saitong kahino neng bini makhang rok hoi tongmanu gedahino neng khe abar beri siklisi hinei saitong kho bobo khoroksa Ciniti project burai hingke bobo kaise kajang na musung khana kaijang na musung kaiba sup sap kajak thuta bahai kaya bo nijini bwsai kubuni buri bai kharthang ma haike asuk social media o phaiei sapa ke hino celebrate rok prai du kajak bai kha Ciniti purani ta kobrok industry ni ta bini ba kisa bukhang khana kajang nan ro he bo apun bagi bo angkha tai chana nanglia o nilima songno rus khake hingke je rus khainai borok se pura bokrong no stongei thangu goi asuk se hamjak tongoi ta mano lasina tong tam kirnan tong phai dia no ko phai malai phai di fast phai di hini se je puru wak rok ada khoijak puru malik adaria khai a wak onek chirikhoku hayada sem bo batino ada o khoijagei bo khaiba youtube phaiei chirikhok tonghata sana musung tongma jorawo tabuk man khaida bo pura sumuk hake kusuboi te kak phlaya ngui tongnai bile sana musung puru gana mangkhai bobo hai norok bo saimana bile